Kan caan hman ning cu keyboard hruainak tein music hla nambat 180 a si lai i ordination board nih pulpi cungah hmunhma an lak lai. Ordination board an hnulei ah khan ordination pek ding mi hna pulpi cungah hmunhma i laknak kha a si lai i Khrihfabu aiawh in upa pakhat cio nih thlah a si te lai. Pulpit cung in dawnnak kha HBA, AGS le H AGS lawngte. Oh, oh, HBA, AGS a si te lai. Cu dih in MC chairman nih Bible relnak le program thawknak thlacamnak a ngei te lai. Cu dih in biachahmi relnak kha AGS nih ṭuanvo a kan lakpiak te lai. Cu dih in biakam reternak MC chairman nih a hruai te lai. Cu dih in thlacamnak HBA GS nih a herhmi a dotdot tein caan a vun hman te lai i a dih tikah certificate le Bible cauk peknak kha MC chairman le HBA GS nih ṭuanvo an lak te lai. Cun a donghnak ah MC chairman nih ordination pekmi hna Khrihfabu sinah apnak, cun thluachuah thangṭhatnak hla kan zapi te dir bu in kan sak lai i HBA President thluachuah peknak in ordination peknak caan hmannak cu kan donghter te lai. A week 21nak HBA Triennial General Program chungin nihin March ni 14 2021 Peniel Tipil Khrihfabu ah tuahmi ordination peknak caan kan thawk cang lai. Keyboard hruainak tein Khrihfa labu nambat 180 hmunhma i laknak a dotdot tein tuan ding a si lai. Cathiang ka rel lai. Khrih pum kha ṭhanter awkah Pathian mi vialte cu hi bantukin Khrihfa rianṭuan awkah a timh hna. Cucaah kan zumhnak le Pathian Fapa kan hngalhnak i pakhat kan sinak ah khan kan i fon dih lai. Patling kan si lai i Khrih tlinnak a sanning taktak zong kha kan phan ve lai. Thla kan cam lai. A kan dawtu kan Bawipa kan Pathian, HBA na kan dawt i a vui 21nak HBA Triennial General Meeting program chungin nihin March ni 14 2021 chun suimilam 12 in Peniel Tipil Khrihfabu ah kan dawtmi kan hawile hna pali ordination peknak caan kan hman khawh caah na cungah kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Na fale hna kan tuahmi thil a dotdot in na Thiang Thlarau in kan umpi law lam kan hruai law nangmah sunpar lianngannak hi HBA in siseh, Khrihfabu in siseh, pumpak na fale hna in siseh, kan hmuh khawh nakhnga thluachuah a kan pepiaktu nangmah rung si ko tiin kan caan le kan program vialte na kut thiang chungah ap bu in kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam. Bawipa kan Pathian. Amen. Biachahmi relnak AGS nih ṭuanvo a lak lai. Biachahnak ka vun rel lai. Ordination peknak kong. A tanglei langhtermi area local churches in ordination halpiakmi hna cu ordination board nih herh ning in tawlrelnak a ngeih hnu ah October EC HBA EC a voihnihnak biachahnak paruk siseh, emergency EC nih a voihnihnak emergency EC nih ṭuanvo a pekmi HB officer meeting biachahnak HBOC 12/2021 dash 01 ningin a voi 21nak Triennial General Meeting ah fehter dingmi dingin March ni 14, 2021 ah ordination pek dingah kan lung a tling. Ordination pekmi hna cu Pastor Sui Ling Thang, Zion Baptist Church, Pa min Reverend E. Mang Kio Thang, chuahni April ni 7, 1991, 49. Rian luh ni 2002 February ni 1, service kum 18 a si. Pastor Winsan Uk, Zion Baptist Church, a pa min Siaci Lian Uk i a kum 48, rian luh ni 2005 August ni 1, a service hi kum 15 a si. Pastor Cung Ling ZABC in a si. Pa min Pu Duh Kip Thang i amah kum 42, rian luh ni 2013 March ni 1, service kum 7 a si. Pastor Dr. Berona Bethel Baptist Church in a si. Pa min Pu Van Bik, a kum 41, A rian luh ni 2005 January nikhat service kum 15 a si. Biakam relnak in caan kan pe lai. Pathian a rian thiang le Khrihfabu zohkhenhtu pastor ah a ka thim taktak tiah nan lungthin tak tein na zum maw? Na cungah khinmi Pathian rian thiang hna cu felte le zumhawktlak in ka ṭuan lai. Cathiang chung i Pathian bia hna cu ka chimh lai, ka cawnpiak hna lai. Khrihfabu pumhnak le rianṭuannak ah ka hruai hna lai. Bawi Jesuh nih a thisen in a tlenhmi tuurun cu taksa, thinlung le thlarau ah an ṭhan nakhnga zumh awk tlak in ka zohkhenh zungzal lai tiah bia na kam maw? Association nih an tuahmi pastor zulh awk phung ṭha tein ka zulh lai. Cu lawng si loin Pathian rianṭuantu dirhmun in dinnak le Dinnak le felnak he ka nunnak dihlak in a rian ka ṭuan lai tiah bia naa kam maw? Kan i lawm. HBAGS nih a hruai lai i ordination angki hruknak, Baibal relnak, thlacamnak le ordination reverend an sinak a dawtdawt tein ca ka hun hman lai. Hakha Baptist Association chung i tuukhal rian a ṭuan liomi kan hawile pastor minung pali tucaan hin pastor sinak in ordination rianṭuannak i ṭhawng chin, thuk chin, ṭuanvo ngan chin peknak kan thawk lai. Ordination board hna nih ṭuanvo ngeitu nih ordination thil hruknak kha caan an hman lai i cu an hruk dih hna tikah khukbil in an um lai. Cu tikah Baibal relnak le thlacamnak kha dawt in kan pe lai. Pathian bia ka rel lai. Peter cakuat pakhatnak dal nga relnak pahnih in pali tiang. Pathian nih aan pekmi hna tuurun a khaltu kha si u law Pathian nih zohkhenh hna seh ti aan duh hna bantukin lungtho lo si loin lungtho tein zohkhenh hna u. Ṭuan man hmuh ding men ah si loin ṭuan nan duh taktak ruang tu ah nan rian kha ṭuan u. Nanmah zohkhenh awkah chiahmi hna kha a uk in uk hna hlah u, sihmanhsehlaw a zohkhenh in zohkhenh dingtu si i zuam u tiah ka nawl hna. Cucaah tuukhal bawi bik kha a rat tikah a ziam kho lomi sunparnak bawi luchin kha nan hmuh lai. Thla kan cam lai. Kan Pa kan Pathian, kum 2020 chungah HBA rianṭuannak a dotdo ti nangmah hmaika in na min i tuah tawnmi tukhal pastor in ordination peknak program zong lawm tein pan khawhnak kan pek i na cungah lawmhnak nganpi kan ngei na min kan in thangṭhat. Nihin ah hin nangmah na dawtmi Khrihfabu nih tukhal dirhmun in HBA nih cohlan i nihin ah caantling te rian a ṭuanmi hna Pastor Sui Ling Thang, Pastor Vincent Dau, Pastor Za Cung Ling, Pastor Dr. Perona a dawtdo ti rianṭuannak kan Pathian phung ngeih bantukin le tuahmi kan ngeih bantukin a herhmi a dotdot tlamtlin in ni thaizing tu caan ah hin tuchun nangmah hmaika i apnak le ordination pek khawh tiang i lam na kan hruaimi hi a sunglawi tukmi na dawtnak sin min kan in thangṭhat. Nihin atu caan in hi na fale hna hi Reverend ordination pek an si cang. Kan Pathian vawlei i nawlngeihnak le vawlei i kan Pathian dirhmun cah menmen si loin ṭuanvo le nangmah chungah nun i biatak chinnak ca i a nganpi na thluachuah na vel na dawtnak na ṭuanvo khinh an si a si bantukin annih zong nih lunglawm te i nangmah mithmai zoh i an conak cungah thluachuah pe hna law Khrihfabu hnatlaknak anmah pumpak i cohlannak bawt nih a dotdot in kan Pathian fehternak le nihin kum 2020 kum dong Triennial program chung i hi Peniel Tipil Khrihfabu ah lunglawm tein ordination pekmi hi vawlei a dongh tiang i a hmun i kan Pathian nangmah ram kauhnak ca i Khrihfabu tu khalhnak ca i hriamnam ṭha bik Thiang Thlarau ṭhawnnak he a khatmi ṭuanvo pekmi a si tiang an cungah thluachuah petu hna nangmah na si hramnak lai na sinah thla kan cam. Nihin in annih cu kan Pathian nangmah rianṭuantu ah ṭuanvo nganpi le a sunglawi tukmi Reverend tiin rian an ot cang lai i an ṭuan cang lai. Na Thiang Thlarau ṭhawnnak he nangmah nih lam hruai hna law an ṭuanvo tete a ummi ah tlamtling tein ṭuan khawhnak kan Pathian nangmah mithmai nangmah i na dawtnak le na vel le na sunparnak hi vawlei ah angki bantukin aa hruk i mi nih an kan hmuhmi a si bantukin cu chung i an i hruknak cung zongah dawh te i midang nih hmuh khawh tiang i ṭuanvo na pekmi hna le nihin i an cung i khenh a simi le pek a simi ordination reverend hi vawlei a dong tiangin teinak he Khrihfabu le miphun caah an kalpi khawh tiang i thluachuah a petu hna kan Pathian nangmah na si hramnak lai Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Dir ta rih loin biachimnak kan ngei ta lai. A dotdot i ṭuanvo pekmi hna ṭuanvo peknak le rianṭuannak in HBA kan i hruai ning phung bantukin le Pathian Thiang Thlarau rianṭuannak le fehternak bochannak he nihin ah ordination pekmi hna nihin thawk in Pastor Sui Ling Thang cu Reverend Sui Ling Thang, Pastor Win Sanda Uk cu Reverend Win Sanda Uk, Pastor Za Cung Ling cu Reverend Za Cung Ling, Pastor Dr. Berona cu Reverend Dr. Berona an si cang tiah Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in thawng kan thanh hna. Pathian nih thluachuahnak pe ko hna seh. Kan dir lai. Hika lei kan rak hoih ta lai i thluachuah peknak kan ngei ta lai. Kanmah lei rak hoih ta law. Nihin ni ah Pathian rian thuk chin, kau chin le zumh awk tlak i ṭuan chin khawhnak ding caah biakamnak he Pathian hmai le mi zapi hmai ah ordination pek nan si i cu pekmi hna nan nun chung Pathian rian nan ṭuan lio tikah nan ṭuan tikah nan nun nan i thleh i nan zumhnak le nan pum nan peknak Pathian hmai le aa pummi hmai i nan chim bantukin nihin ah ordination pek nan si cang kha zeitik hmanh ah philh hlah u. Cu Pathian i pekmi ṭuanvo he a zungzal in Pathian rian upatnak he ṭuan ding nan si ti kha philh lo ding si lai. Nawlngeihnak caah si loin Khrihfabu i ṭuanvo nganpi ngeihnak he Pathian min in pekmi a si zong kha nan philh lai lo i cucu zungzal in zumh-awk tlak in nan ṭuan ding si ti kha philh lo ding si lai. Pathian nih thluachuah in pe hna sehlaw, in zohkhenh hna seh. Pathian nih nan cungah a mithmai tlanter sehlaw, vel in ngeih ko hna seh. Pathian nih mithmai ṭha in pe hna sehlaw, daihnak in pe ko hna seh. Amen. Hakha Baptist Association, Hakha Chin State, Myanmar, by approval of Ordination Board and upon recommendation of the body concerned, confers on Pastor Sui Ling Thang the certificate of ordination for the glory of God and the ministry of the church. President, MC Chairman, General Secretary, certificate peknak caan si lai. Zion Baptist Church. Nan pastor a simi Reverend Suling Thang cu HBA nih dotlaknak ordination he Pathian rian dawtnak in hmunkhat te ah nan ṭuan khawh nakhnga kan in pek. Zion Baptist Church nan pastor a simi Reverend Winston Da Uk cu HBA nih dotlaknak ordination kan in pek. Pathian rian dawtnak in nan ṭuan khawh nakhnga Khrihfabu sinah kan in pek. ZABC nan pastor a simi Reverend Za Cung Ling cu HBA nih dotlaknak ordination he kan in pek. Dawtnak in Pathian rian nan ṭuanṭi nakhnga Khrihfabu sinah kan in pek. Bethel Baptist Church nan pastor a simi Reverend Dr. Berona cu HBA nih dotlaknak ordination he Khrihfabu chungah dawtnak in rian nan ṭuan nakhnga kan in pek. a herhmi thawngthanhnak GS nih a vun ngei ta rih lai. Kan khua ti caan ruang le zawtfah zong a thian rih lo ruangah kum dang bantukin lunglai te tuah tawnmi kan sunhsak tukmi Reverend ordination peknak sinain minung rikhiah in kan dihlak 50 leng tam tuk lonh lo ding kha cucu zulhphung ngandamnak lei cozah chuahmi he pehtlai in ṭha tein kan rak chuah bantukin nihin ah tlamtling tein zul in cu phung le ca zong rak zul in a ra khomi nan dihlak upatnak kan in pek hna. Nihin i ordination pekmi kan hawile hna cung zongah lunglawmhnak nganpi kan ngei. Khrihfabu le dawtu vialte nan cung zongah lunglawmhnak nganpi kan ngei. Cun kum dang ning bantukin program hi damlo ruang le kan ram i a cangmi thil ruang ah khan ordination kong siseh, pumhnak siseh, meeting siseh, nihnih nithum ah fon din Khrihfabu ah hika hmun ah hin Peniel Tipil Khrihfabu ah tuah ding kan ti nain kan caan ruangah si kho ti loin kum dongh kum 20 le voi 20 le voi khatnak triennial program pakhat chungah a hmasa bik i tlam a tling kho ding i thlacamnak he kan tuahmi cu nihin i ordination le installation ka si. Cucaah cu hmun i tuah kho ding i caan a kan onhtu Peniel Tipil Khrihfabu cungah lunglawmhnak nganpi kan ngei. Anmah zong hi bantuk i caan karlak ah an Khrihfabu te i kan tuah tikah hin retheihnak tampi ummi lakah lunglawm tein an kan cohlan lawng hmanh si loin nizan rehearsal hmanh ah khan sunglawi tuk in chuncawn kan dangh cang. Nihin chinchin hi cu an kan dang te lo ka ti nain kan dangh ṭhan. Cucaah cun kan i lawm tuk. Hika a dih tikah hin kan ordination pekmi Reverend kan hawile kha kan an dir lai Pathian rianṭuantu kha kuttlaihnak thlacamnak a kuttlaihnak cun a herhmi tete laksawng nan i kenmi zong peknak cun hmanthlaknak ti kha nazi cheu chung caan um makha di khan in hika hall chungah hin a rami vialte kha Peniel nih an kan tuahpiakmi chuncaw te ei dih in ṭin ding simi kha cu ṭin si te lai i zanlei pa hnih in ordinance installation pek dingmi a ra dingmi le a tang dingmi kan tang lai i caan kan peh ṭhan lai ti kha thawng kan in thanh hna. Cun lunglawmhnak ngan tuk kan ngeimi pakhat cu Peniel Tipil Khrihfabu nih tu bantuk i a tampi innka on leng in chuncaw zong kan dang leng ah atu bantuk i ordination pekmi rianṭuan hawi sin ah khan lunglawmhnak laksawng zong kha hlei tein langhtermi um i cu zong cu hika nan dir tikah an senior le ṭuanvo ngeitu chairman hna nih an in pek te lai ka kha lunglawmhnak in kan rak langhtermi ka si law nan dihlak cungah kan i lawm. Khrihfabu siseh, rami siseh, ordination pekmi siseh, hmailei i Pathian ram Pathian ca i rian kan ṭuannak caah kan dihlak kan sining cio i Bawipa hmanmi kan si chin khawhnak ding caah nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. Kan zapi te dirbu in thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. HBA President thluachuah peknak in caan kan donghter lai. Nihin a sunglawi tukmi ni le caan Peniel Tipil Khrihfabu ah HBA voi 21nak Triennial Meeting ai ah hika hmun i Pathian lianngan sunparnak caah kan tuahmi a rianṭuannak vialte cungah le a hlei in Pathian rianṭuannak caah dotla ordination pekmi kan ṭuanhawi pastor pali hna an cungah le hmailei an lamthluan ah siseh, anmah le chungkhar Khrihfabu cungah siseh, atu bantukin a rianṭuannak caah Biakinn thiang a kan awnpiaktu hna Peniel Tipil Khrihfabu chungkhar member dihlak cungah le rianṭuantu vialte cungah siseh, hi bantukin a ram kaunak caah rian a ṭuantu HBA rianṭuannak cungah siseh, a dong kho lomi kan Pa kan Pathian i a kan dawtnak, kannih a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau he hawikomhnak, daihnak hnangamnak le a lamhruainak thluachuah vialte cu atu thawk in a zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh.